jonthe ti makosa yariku yau, gutwika kinya ekuru bongwa. Imagine ukethirwa nyumba bakauna icicio bakethirwa utikuo, bethirwa utikuo batia baturire itanda rui na TV bakaunanga. Icio ngui ikwendelea Athiru thai as we speak. Na inkwenda kuuga uu na miambo imiritu kabisa, inkumeneria na ingukuthuranga ikutho na inkuringa na muu wambi na utongeria mujumbe wetu wa Igembe Central Daniel Kiili nontu bwa ngui mboru. Hiyo sio tabia. Baba mwana mwe tumechoka na hiyo utoto. Nontu tutumirie kuuragwa utuku na muthenya twete barabara. Kaya makosa yaiku. Alafu ri, ukia kwithirwa uritine kia siasa nukuuga utikwenda kweta na utikwenda kuurwa kiuria. Ukiuma obisine u muntu ungi atarwe. Miaka watarwe imwingi kenda bakura si mantu yo. Kwa hivyo baura ti solution. Na inkwi miambo ndaugire kwenda burikania. Ndabwire kithurano kietwa thaa ii. Uuni Martin Kimathi. Itikira nturomba akinanga kia Ruto kana ka Elizabeth Kaithemia. Kia seneta, kia ngavana, biu no ndombe kanya kia MP. Enda buria babu antu ba Matirine ri, nontu Kanyiri kaina sunu. Na rukimi rwa mbere rwa mwana ruma ku? Rukimi rwa mbere rwa mwana ruma mucii kwoo, ti uma? Ndaburia itikira nkaburomba bu bwampa. Inya kia MP nkaburomba no bumpe. Na by the way, ti kia MP kititacua kilo cia mwiri, ndi gutuika ndagitari Martin Kimathi no seki yakwa wake atiumba. Nugwata? Kitacua kina wambi, muntu akaria akereza manifesto, antu bakaigua bamwendea bakona na ufaa. Na Murungu no ari uru amwa favor, akaumba kwenderwa atongeria wananchi. Bwana Yesu asifiwe. Nendika ndibwire antu betu. Sauti iria ikuritwa ni obisi iu, kethia kwi umbo bakinyithiria, ni ikire na ikome. Nontu baatu kinya mheshimiwa Kiili egwita mbungene, twamwira weta no ukia kuringa kura ya yes. Augure arenda kuringa kura ya yes, na atwamwendi tumwendie. Utaibiri baera kura mbeca milioni icili icili. Ene ura ake yacio ringi kura kura, ora aburire nontu bwa kura cia atura ciita atia? Gaciurawa. Uu nio miambo ewe. Ntuku iria arari Athiru, arita sauti mucemanione. Era mutano umwe witawa Luka, amwira, "Kwanja we Luka, na tumbia tuu twaku twa miraa, uimbendete mbeca inyingi mono cia miraa, o ntuku nthukuma 200,000." Ibo muyumbe abati kwaria uu. Kinya ukethia uthukuma, nu ukuritie mantu a mbia ciaku. Na ni nontu ukoneria untu antu ukoneka batina maana. Ina kwakinyire baatwike mbeca ntu na muyumbe akaracua miti nthitangi. Indi tumacoka tibo mheshimiwa tutarite na kura? Hapana, hiyo hatutakubali. Tutitikiria untu bwa antu betu, na ukia kwithiru kwetu uu. Ui ndi tayari ubuthetera, ndi tayari kwaria mantu ya Igembe Central, na ndi tayari tuhakikishe tumebadilisha uongozi. Wi tayari? Wi tayari babwe? Awa ndabo to tukubwetika? Ndaringaringa bwandurira? Nende kira kina maana, iturombanire muno. Na atongeria barite ningucokere tafadhali. Bukarumanga wananchi ringi. Antu ba Athiru tukunwa ikuurwa i GSU utuku na muthenya. Iyo tabia ikome. Na alafu baba kugwatwa utheri nontu nthaka inyingi cigwatwa muno, muntu akaringwa thimu i DCI Maua, iyo wandikite statement, nurauga ukaithia kwa ng'ania, nurauga ukethia untu una. Ka tukaria no bwa mwanka ni miaka ene thai 2024. Iria twaurwa isabu tai twakirire, thaa ii, iyo maneno ikome kabisa. Na tutiumirie ringi. Na bakia kwendelea na mantu yau, nutheria kwa maandamano ya Athiru. Winga atongerie maandamano kuma Kiutine mwanka Kangeta. Sawa sawa? No tutiumba kuurwa, hiyo hatutakubali tena. Na kithi barabara ni ibwithwe. Ibwithwe cionthe ya Athiru, iria ikore, na iria icindie Kangeta cionthe ibwithwe kenda twethe kuomboka. Mantu a stima ya kwari ntikwenda kwa binyingi, mantu a thura niwe ni uma. Kabo tukona ni uma bwe, na bwakathaa muntu kithoo utibwethetie bwamukathaa. Bukamuringaringa ira mpi utheri. Sawa sawa? Ukethira muntu onto no wikirwe, ukare transform three phase ri, ka mheshimiwa kuria kureta ningi. Waletwa wafanye kazi. Na twauma au, tukabanga siasa boya, na Mwathani atutethie. Lakini wewe ukona mheshimiwa Kiili, ngitha go kwe ba, kwe muringa ira thimu we baracia, mwire tukunwa ikuuru ni GSU. Na message ya mwisho, ikie waziri wa usalama, Professor Kithure Kindiki. Ukia kwithira nwe weyanite onywe GSU tukuya utuku rwonthe kuura antu. Ntukwenda aturi makosa ari gutwethetie. Iba withdraw mantu yau, ekuru bakunwe, nontu uti muntu ukurara mucii, bera beria babacukite rionthe, na tutumiria nteto iu ringi. Kwou indaugire antu betu, na nti ndaitari wina thina, i mumero urekia kwairia kithanene ti muraonete.